por mil para los documentos, me da 4 por mil. Todo lo que está en los documentos, para proteger la cédula, las tarjetas, los carnets, el pase. El ruido es lo mismo de todos los días. Lo mismo de todos los días porque no cambia nada. La misma bulla de todos los días. 4 por mil para los documentos, vean, 4 por mil. Ya. A la pérdida, cambio de cédula, fotos, RH, fotos. Y si tú comienzas a diario a leer tu manual, amados, porque el manual del ser humano es la palabra de Dios. Yo predico la palabra del Señor. Gloria a ti, Señor. Hay mucho ruido, pero son más los ruidos del corazón que los que se escuchan en la calle. La tergiversación de la fe es un ruido, la religiosidad es un ruido, la incredulidad es un ruido que ha afectado a la humanidad. A ti se debe la oración en Jerusalén. Gloria a ti, Señor. Que la gloria y la honra sean para ti, Señor. Placas grabadas para las mascotas, collares. Son placas grabadas a la orden, collares. Pájaros, sí vuelan los pajaritos. Amigo, esto es un pajarito, esto es un juguete. Sí, es el ornitóptero, el invento de Da Vinci. Simplemente darle cuerda y él sale volando solito. Entonces simplemente lo tomas del gancho, del palo y lo sueltas hacia el frente. ¿Sí ves? La verdad grito demasiado acá también. Véalo. Véalo, véalo. El pájaro, señores, que vuela, no come. Los pajaritos. Aquí trabajo hace como 20 años. Relojería. Relojes, cambio pilas, pulsos, pasadores. A la orden, para. El pregón, el pregón. Relojes a 10.000 a 10.000. Se le cambia el pulso a la pila y el reloj. María Consuelo Barón. Elías Molina. Kimberly Ayambeoya. Alexander Restrepo. Edinson.